ma loodan , et nagu meie fännid nii jõhkrad ei ole ja halvimast pääsesime tänu Tee Tallase heale reaktsioonile , kes suutis poisid päästa autos ja põdrast natuke ikka mööda saada , nii et läks hästi , ütleme nii . Paide eesmärgid on , et meie noortel oleks eesmärk , kuhu pürgida , et meistriga sats püsiks meistriliigas meil , et noored saaks areneda , saaks mänguaega meistriliigas ja tasapisi proovima oma tulemusi parandada . Paide kindlasti üritab jätkata koostööd endiste koondiste mängijatega ja loodame , et saame mõne mängija juurde ka järgmiseks aastaks , nii et töö selle nimel käib praegu . no esinelikust kindlasti oleks võtta Järvamaa poisse , ütleme Kaljust on Neemela , kindlasti suur jõud oleks ees meil , kes saaks palli maha ja kes suudaks realiseerida korralikult , siis Kaljust oleks veel ju Jüri Jevdokimov , kes on hea äär , kes tegi eelmine aasta väga hea hooaja . siis Florast on Siim Luts , kes on minu arust Eesti parim vasak äär . siis Florast oleks veel Aiko Orgla võtta , Gerd Kams võtta , nii et ma ei hakkaks igast ühest võtma , aga ma võtaks just nendest satsidest Järvamaa poisse endale . UEFA B-litsents on mul . nii et ma ei teagi , kuidas seda kategooriana nimetada , aga lihtsalt varem võis olla selle tasemega meistriga treener , aga praegu peab olema meistriliigas , peaks olema pro-litsents , nii et ma pean reaalselt ennast edasi täiendama . no kuna meil on enamus on Järvamaa poisid , siis tegelikult neil on , ma arvan , neid väga palju isegi motiveerima ei pea , sest nad esindavad Järvamaad ja see ongi , ma arvan , nende nagu võimalus esindada Järvamaad ja Järvamaad ei saa nagu kehvalt esindada , nii et ma ei pea neid väga palju reaalselt motiveerima . treener on ikkagi , ütleme , tema peab kogu selle kompoti reaalselt kokku panema , sa pead olema taktik , sa pead olema korralikult , ütleme , korralik ettevalmistus peab olema ja ei saa , treener ei saa nagu üks olla , et kui sa oled hea taktik ja sa ei suuda nagu korralikult seda taktikat ellu viia võib-olla , siis on sellest vähe kasu , et treener peab olema üks nagu , ütleme , kompaktne meie mõistes vähemalt , et mujal nagu tippmeeskondades ongi võib-olla , kes sul on taktik keegi seal ja siis on keegi , kes abitreener , kes suudab motiveerida kõvasti ja trenni läbi viia , siis meil on niimoodi , et treener peab reaalselt üksi kõigega hakkama saama , nii et ei saa ühtsena nagu välja tuua , et kui sa suudad nagu meeskonna korralikult ette valmistada , taktika paigas ei ole , siis ei pea see ka nagu välja kuidagi . noh , ma ei usu , et meeskond on nagu vananenud , sest et meil on , ma arvan , paljud poisid on just väga-väga-väga noores eas ja nad on saanud juba hea kogemuse , nii et ma arvan , võistkonna keskmine vanus on kuskil 22-23 aastat , nii et parima eani on veel kõvasti minna . aga publikut juurde tuua , ma arvan , et selles suhtes , et poisid on ju , ütleme , enamus on meil Paide või Järvamaa poisid , nii et meil ei tohiks see nagu probleem olla , et me Tallinnas trenni teeme , sest et paljud poisid on ju just ju Järvamaalt ja nii , et kõik nende sõbrad asuvad Järvamaal , nii et see ei tohiks probleem olla . ma arvan , et meie tee oleks professionaalne amatöörlus , et
et nii professionaalselt teha amatööri jalgpalli kui võimalik ja luua need võimalused, mida on vaja. Et Eesti tasemel on näha, et me suudame professionaaldiga reaalselt suht võrdselt mängida, nii et ei ole vaja teha nagu, või tähendab, meil ei ole sellised võimalused, et hakata professionaalseks jalgpalli võistkonnaks. No tõenäoliselt meistriigas ei ole, et praegu ma olen teinud nagu teadlikult selle lükke, et ma isegi registreerinud ennast ära, et noore treenerina ikka tekib selline vaeval võib-olla selline tunne, et oled nendest meestudest parem, kes väljakul on ja siis tekib ikkagi juusatus väljakule minna, nii et ma isegi registreerinud ennast ära, nii et tõenäoliselt meistriigas enam mind näha ei ole väljakul võimalik. No ideaalis oleks see muidugi olemas, et eks selle nimel me tööd teeme ja kui on nagu neid fänne korralikult, kes tahavad vaatama tulla, siis ma arvan, et ei tohiks sellega probleeme olla. Ma arvan, et võib rahul olla, sellepärast, et me oleme löönud päris korralikult nurgalöökidest ja karistuslöökidest väravaid, nii et ei saa öelda, et rahul olla ei saa, aga alati saaks paremini teha. Aga kuna meil ütleme, treening aeg on nagu limiteeritud, siis me nende peale väga palju ei ole saanud rõhku panna ja aga noh, see ei ole nagu ütleme ka selline moment, mis on veel tulemust oleks pärsinud palju. No, eurosarja pärsmiseks peaks olema nelja olgas, ma usun, et see ei ole nagu utoopia. Et kui teha järjepidevalt tööd, siis on, ma usun, kõik võimalik.